Hello, Minglawa. Adini adika biar meh hari. Kuna video je tu, nenek timat nanti. Adika ini AI macam bayi peduli nene isap hal eh. AI tim tu kulo besok ni bono. Tu ada peduli peduli lontong ni ngaya apa le? Lontong ni ngaya apa le? Macam peduli apa le? Belu lori ukur le. Bo. Nampak jangan ko lori bayi cakap kajian ko. Ko pegang jalan bayi hal eh. Bo biar interesting le bayi hal eh. Ada ni bayi tu alu boyang bono. Di hal eh ko nenek bo. Tu ye di role nene. Tu ye di tonga me. เราไปอ่ะแม่ดาวหมดอ่ะแล้วปกติเราเรียนในเนี่ยเช่นจะอะไรหาอยู่ก่อนเนาะถ้าเราเอาซองดูไปอ่ะดีมาดูเราจะไอ้ไอ้ที่นักคุ้มมาสอนนักคุ้มมาสอนเนี่ยซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์เราดีหาเราดูหาเราจะเอาพูดไม่เท่านั้นเนาะพวกอินโนวาเลยดีดีแมชชีนเลอร์นี่เราเองอ่ะเราไม่พอเก่งเลยอ่ะตัวมันซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์สุดวิชีดอ่ะนี่มันยังไงนี่มาสอนชั่วมาสอนซอฟต์แวร์เดเวลลอปเปอร์เราดีเรียนนะแล้วเราเรียนวิชีดอ่ะเป็นเฟรนด์เ
ဒီကအဲ့ဒါအရန်ထရိတ်ကြိုးတော့ဘာမှတော့မရှိဘောအခုဒီအရာနေတစ်ခုမှာဆိုရင်သူလည်းလိုအပ်တာပဲဆိုတော့အရာနေတော်များကသူကတချို့ဟာလေးအရန်မဟုတ်တဲ့ဟာလေးလည်းပါတယ်တကယ်အဲ့လိုမျိုးတကယ်လိုအပ်တယ်ဒီဟာရယ်ဆိုရင်ကအစကျူလုပ်ဖို့ပဲလိုတဲ့ဟာမျိုးလေးဆိုရင်သူကသူ့အမှာအမှန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ knowledge မရှိစရာလည်းမလိုကွာသူကငါဒါလိုကျင်တဲ့ငါဒါရေးပြီးတယ်အဲ့လိုမျိုးရေးတတ်ဖို့ပဲလိုတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့ software engineer ဘယ်လိုရင်းနှီးမယ်ထင်တာပဲဒီ software engineer ကလေ ဒီ machine learning engineer နဲ့ तू ပြောရတဲ့အရာပေါ့နော် ဒီ machine learning researcher ဘာကွာလဲဆိုတော့က ဒီ machine learning engineer တော်တော်များများကြာသွားလေ ဒါအတုံးပဲချတာတိလား तू ကိုယ်တိုင်အသက်တွေကို create မလုပ်ဘူးတိလား ဒီ state of the art ဆိုတာဘာကိုပြောချင်လဲဆိုတော့အခုလိုလက်စွပ်လို thesis ရေးတဲ့သမားတွေ ပြီးတော့တကယ်ကိုကွာ master ရေးနေတဲ့လူတွေ PhD လုပ်နေတဲ့လူတွေ အဲ့လိုလိုမျိုးတွေတကယ် သူတို့ကဒီ PhD လုပ်နေတဲ့ခါမှာ ဒီ machine learning နဲ့ပတ်သက်တဲ့ area မှာပတ်သက်ပြီးသွားလုပ်တယ်ဆိုရင်ပါဆို အဲ့လိုမျိုးဆိုရင် သူတို့တွေကဒီ ဒီဘက်မှာသွားပြီးတော့အဲ့ဒီမှာတခုအသက်အဆံကိုတီထွင်ပေးရတယ်ပေါ့မော်ဒယ်အသက်တခုဖြစ်ဖြစ်အာကီတက်ချာအသက်တခုဖြစ်ဖြစ်အမှန်နဲ့ပတ်သက်တာအသက်တမျိုးမဟုတ်တမျိုးတီထွင်ပေးရတယ်ပေါ့ကိုသီးစစ်ပြီးအောင်ပဲလုပ်ပီအက်ဒီပြီးအောင်ပဲလုပ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်တဲ့လူတွေပေါ့ဒီအင်ဂျင်နီယာကြတော့ဘာကွာလဲဆိုတော့သူကဘာမှလည်းလုပ်ကြမှာမလို့ကွာသူကအခုလိုဆက် computer အခု computer ခုမှာဒေတာကိုကောလက်လုပ်ပြီးတော့ကိုဒီရှိနေတဲ့ဒီအသက်အယ်ဂိုရီမဟုတ်ဘူးအဟောင်းရှိအယ်ဂိုရီပဲယူသုံးတယ်ကိုလိုချင်တဲ့ business ပုံစံမျိုးကိုသွားတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုသုံးတယ်ပုံစံမျိုးတော်တော်များလောက်ကြတယ်ကွာနောက်ပိုင်းကျအခုနောက်ပိုင်းကျတော့ဒီလိုမျိုးခွဲလာတာတော့မရှိတော့တချို့ကြတာဒီဆရာတွေရတယ်တခါကျရင် company ပဲတွေသွားတာပဲတခါကျရင်ကုမ္ပဏီလူတွေဆရာလောက်တာပဲအဲ့လိုတွေညာလာတယ်တော့ကွာအပလိုင်းအမ်ဘယ်လိုကျင်တာကွာသူကဒီဘက်လည်းသူ ဒီဟာကတော့အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ကွာဒီနှစ်ခုလုံးကိုလုပ်နေတဲ့လူတွေရှိတယ်ကွာတချို့တွေဆိုရင်ခုနကဒီတက်သူ့နာမည်လိုပေါ့သူဆိုရင်အကောင်လုံးပေါ့သူဆိုရင်သူ့အကောင်လုံးခေါ်လို့ရတယ်သူဆိုရင်ဒီဟာလည်းလုပ်တယ်ဒီဟာလည်းလုပ်နှစ်ခုစလုံးကိုလုပ်နေတာပေါ့နော်သူကသူအသက်ကိုလည်းလိုက်ဆရာတယ်ပြီးရင်ရှိပြီးသားဟောက်လည်းသူအတုံးချတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုးတွေလုပ်နေတာပေါ
ก็อะไรคือเช่าชินเลยสุดว่าแต่ขนาดนั้นหรอกว่าแต่ขนาดโอเคคอลินฟอร์เมชันนั้นในอินเจเนียร์โลจีชินเยอะแต่ขนาดคอลินฟอร์เมชันนั้นในเดเวลลอปเมชันเยอะเลยว่าเราไม่รู้หายมือสุดรอมยาส่วนตัวอัพไลน์เราได้หายง่ายกว่าเดี๋ยวกว่าเราไม่รู้เหมือนกันโอเคดีอะไรสุดกูเล่าหนี้เลยหรือรีเซชันเดเวลลอปเมนต์ลูกคนนี้บอกว่ากูก็ได้รีเซชันเล่าหนี้เลยเดเวลลอปเล่าหนี้เลยเราไม่รู้เล่าหนี้กูมีตัวมยาส่วนรีเซชันเลยคอร์รัมยาเลยบ่เนาะ
ီကတ်သွားပေါ့ဒါမှမဟုတ်လဲကိုကလည်းโอเคအစ်စ်ဆန်းနေငါไลฟ์တီချွန်ရတာဝါသနာပါတယ်ငါအစ်စ်လေးလည်းရှာပြီးငါကိုယ်ကငါကိုယ်တိုင်လည်းလှုပ်ချင်တယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်ဒီဘက်သွားပေါ့နော်မရှင်းတဲ့ engineer တို့ကိုကိုယ်ပုံပြီးဥစားပေးပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးလေးကြွားတာပေါ့ဒါမှမဟုတ်လဲကိုကနှစ်ခုလောက်လုပ်လို့ရတာပဲကို interest နဲ့ကိုပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုသွားမယ်နော်အားလုံးစင်ပြေလား
jangan cilu ya lalu, no, sah ni lah, cie cie sah ni, alam cie lah, cie dia yang macam cie lah, assembly lah, di slide ni pada video. Okay, mana assembly lah, mungkin. Okay, kalau nak cuba lagi, no. Dihaja raga, bukan machine learning itu memangnya jaro. Ella tu suka ini awak bela dulu. Machine learning pada dalam itu project ini, di data science ni pada dalam project ini, ni different shit dia tu pura raga. Data science dia lalu dia lalu itu memangnya ni, machine learning engineer lalu itu memangnya lalu dia macam tu jawab, no. Data science memangnya tu pura raga. Di kalau data science ni pada line di insights itu kalau orang suka sih dia macam mana orang tak raga. Insights about dia jenis raga raga. Kosibaya itu kalau rajin komuni kru makua ulas sekolah mana yang masuk komuni show travel agency dia tak barok. Di dalam ada yang makua ngah travel di dalam ada dua banyak way ni deh. Bulu banyak bulu tuan ni deh. Alah nuri analis lo daro. Nada jangan orang banyak lo tuan melayu jauh prediction lo daro. Alah nuri jadi ramai ni ada. Kau bisa nene pada ada ramai ni apa? Ramai ni apa? Lo prediction ni. Lo nuri di kau usaha beli di dalam data scientist tu korabana. Alas, kami memang kau ni madina menelok ni, dah merdeka lagi ada tarim ho. Merdeka lagi ada, jadi kita mesin ni ni pada lagi problem ni ada, bukan? Nampak tu data science mana aku bawa bawa lah, so tu dashboard visualization tu kau lekwa aku grab di sebi ada, di bawah pencar, bawah char, char isi, kau ada yang nak, lalu di pencar, bawah char, lalu di pencar, bawah char, lalu ni mula ramai tu di pencar, di mana kau beri yang, yang jadi ngah, yang jadi ngah, jadi bongkar ni juga, ada ni bongkar kau. Iko ye, cahalu dia kuat. Sebenarnya ni awal mula dia mula dia dari di tengah kanan ye, macam apa kuat. Dan pungsu dia lagi dalam dia pungsu ni, mula alu suruh adi bawa tua dia pungsu ni. Kuat, awal dia kuat lupa deskripsi lagi siapa ni, no? Di yang kau di dasar saya, aku elas share ni dia hadron ni. Terus dia jalan. Di kau di dasar saya tak kau boleh ubah pade kuat. Di kerap dia belu suruh ya, mula piwan. Di tu inside dia belu home lagi dia ni belu, no? Piwan now. Now the last year, now the next year, ini terjadi dua belas prediction lah, mulai pujuk dia kembali mulai, lari usaha beli lewo, no, lari data science ada job dia, buat hari ni cuba, buat dia lekuk, dia lekuk hari job di data science sudah job tadi dia dua belas, bahawa dia jenis ni, nanti dia cuba tu dia ni apa, dia kau jual dia ni apa, no, ni macam kalau ni tahun ni dia ni tu lah, mungkin ada tadi ada cuma tu beli dah jalan, yang itu ada yang macam fixed dose, isi mana ni, buat. Kadang-kadang gua di dalam sains itu, memang di dalam ini betul ada orang Indo arah. Kadang-kadang gua di dalam sains itu, memang macam mana ini betul aku lalu Cina ni arah. Alam nyuri gua. Tapi lama di dalam sains itu, di dalam sains itu dah belok arah macam ni ramai sih gua, no. Lalu ramai alu bawa kami, lalu saya di LS kami kami dah ikat. Lalu gua data engineer, kau bawa dia jenis tu. Data base administrator lalu cakap mula mesti Cina arah. Alam nyuri sih. Tapi di hari apa gua leh so data base administrator bawa lalu leh so gua. Jadi dalam masih hari itu maintain lo deh, bodi di dalam macam tu ah, dalam aku lori kerja ente cari sistematik kali ini ah, alam juga lo dalam ni apa? Di data engineer le tu ah, ni ni lo seni, tu organize data tu tu, mana data le sudah cari pi ah, sudah cari ni sudah cari ah, tu apa pre processing lo deh, bapa, kodi machine ni mah tu model tu train le kerja ni tu process data, tu train lo ya mula, lo tu ini gua tu ah, ni le mah bodi sudah cari data ni, sudah cari jauh dah lo. Di image kan, ibu di number down lah, lu elem nyuri. Kau nombor di video saya masih ada di video di belakang text itu. Kau ada ke? Kau muda ni baca le terus yang video yang elem nyuri down lah. Kau kau nombor ramnya tu organize tu beri awal tu yang mana. Kau di dalam baca le program ni bo di train lu mana yang macam baca le jantung lu yang tu. Adik ada dia usah beri kelain lu di proses ni bo. Biar ini dia nak kau lu sih nak jangan kau belu lu. Kesan kau muda saja kau muda tetan ni lu. Jadi dua jam ni, bukan? Ada hari tu, dua tiga lalu dia tuh tahun ni ada yang ni, bukan? Terus aku cuma tiga hari yang ni ni juga. Tiga aku cuma tiga PB so video orang di sini orang yang ni. Ibu di memory stick tu baru sendiri TB buat dia. Di sini orang yang ni video orang memory stick dia tu sendiri tu mah 1 TB so video orang terabyte dua gigabyte dia ada cara jauh mah baca nak. Di mana sendiri tu dia. Kalau di already tu lo MP dia tu tahun ni dia roti mah gigabyte gigabyte sendiri. Ha ha. Tahun ni gigabyte bau deh sendiri yang jauh ni dah tu dia buat. Okay. Di sini ada dua AI product manager. So di sini ada bahagian jenis ni juga. Sorry, bahagian jenis ni juga. Cuma di sini juga, yang di mesin ni belum download de, AI belum download de. Alam juga masih tua lah ni. Okay, AI orang ada lalu jenis tu dia orang tung cah lu ya. Okay, ada tung cah. Ini yang apa yang ni beti ya. Kau ni masih alam juga manager lu pengen juga. Terus ada apa yang ni beti ya. Emang terus ya background business yang kau ni business betul betul manage tu. Terus siapa yang belum lawan? Ada ti dia lah kau.
အဲ့လိုတည်တယ်အဲ့နှစ်ခုလည်းကျွန်တော် di data engineer atau data scientist atau di machine learning engineer atau machine learning researcher atau software engineer ada kenapa ni dia bawa di mana job di LinkedIn atau baru masuk ni kan ni yang terus lembut di job di bawah ni yang post lalu dia salam ni dia kuat nak salam ni dia lembut hari ya macam tu di hari ni ni ada lalu jadi ya AI product manager business ni AI ni nak kupang nara tu jenah nampak ni business sama ada terus di role is siapa bawa alam ni lalu dia apa na di role tu aku ni pada bawa ni meja question ni siapa Asal macam ni, nak kuat mana? Di hati atau ada ke? Okay, kena ada di dulu lembur lembur sih, apa kuah? Tapi macam di kalau lucu nak, kuah kuku nak lucu nih sebab tu, kuku nak lucu nih sebab tu, lucu mana kuku lucu? Lucu macam lucu sah ni kalau macam ni, kuku macam ni kalau macam ni, kau jangan kau tiada ni kalau engineer luar lah, berita engineer luar lah, macam ni engineer luar lah, berita kalau kau tiada luar lah, pun ada, kalau alam kau juga lah, pun ada, jadi sih lah, apa? Lepas tu jenah. ก็ทุกคู่เลิกชินเลยส่วนกูมาเตียเนี่ยชินได้ซะเลิกพอได้มั้ยอะลูกกูคอมมูนิตี้กูมากูอ่ะเกไอพโปรเจกต์ได้ทุกคู่เรางาซะเลิกชินเนี่ยだใบแม้งามาโอเคงามาเตียไว้ชินเลยพอแมชชีนเนี่ยอินเจเนียร์เตียไว้ชินเลยส่วนไม่เลิกหรอกอะไรไม่รู้ไม่เลิกเนี่ยดูตัวเจนน่ะอีกตัวโอเคเตียไว้ชินเลยโอเคกูเตียเอาแท้ลงหน่อยแล้วดิโปรเจกต์เตียได้อยู่ชาบี้เลิกพอได้มั้ยอะลูกบอกหน่อยอะทุกคู่อ่ะนะทุกคู่อ่ะบาเลยส่วนตูดีจ้างเลย
kuwa then train be wa thro de ma thro ba lo at ne de nga ai ya na lo chin ne thro ma nga di ma di ro ri ma shi de thro nga ai no training be me thro di ya na ne a sin di la bi so nga ai ha le sa me lo pong san myo bwa ko ko ran ya le la bwa thwa di ka byo chin na ko de khu sa chin kwa ko ti ya le so be me le a ma ngain ne ko ko ran train ji bwa lo ji bwa lo pong san myo di ka byo da bwa di pa ya ro di tong di ha le be ne byo chin na ne ne sai un da bwa kaung ne kuna alas be di yangon data science community ya data science ko sai un da le so ai ma le thwa join lo ya ya kwa adika ra di kuna alex pyo thulo be di business na patat de ha le po mya me data o pre process out da po mya me pin craft de swa da le po mya me ala le po tro mya ku lo se tro di ha o le tro aku organize thong ni ya po no alex ka di ma le pa ra lo so tro slide ko mu le yu thong da di tu tro de facebook page de ba le shi de ka le win ji chin ne sa win ji lo ya le lo no ala di ha o di ni di taw be ya ya question ni shi da ma de lo di question ni shi da question ni shi da ma de lo shi mai da ba lo shi ba ชาลุเลยว่าดีหาเนี่ยปัดตะไปเนเนก็เบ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 กูเนี่ยก็เอาลงลงมาส่วนเบหาเลยก็โปรโลดขึ้นนะมันติวเตียวเดียวสิดีเดียวๆว่าเตียวๆก็บ่มองเนี่ยอ๋อดีโหนี่มาส่วนเบหาโกเนี่ยไลท์ซอนเนี่ยโหลดขึ้นซอนเนี่ยกู software engineer ล่ะแมชชีนเลิร์นนิ่งอินจิเนียร์ล่ะรีเสิร์ชเชอร์ล่ะUI ဒီအားနှစ်ခုလောက်လောက်ကျန်ဟောမက်ရှင်လန်နင်းအင်ဂျင်နီယာရောမက်ရှင်လန်နင်းရီဆာချာဒါပေမဲ့နှစ်ခုလောက်မဖြစ်နိုင်ရင်တော့မက်ရှင်လန်နင်းအင်ဂျင်နီယာကိုပို့ဆက်အဲ့ဒါအဓိကမှလည်းဒီဘက်ကိုသွားခြင်းနေဆိုရင်ဒီမက်ရှင်လန်နင်းအင်ဂျင်နီယာကိုသွားခြင်းနေဆိုရင်အဓိကကဘောကွာဒီအနေဆုံးသူသူများအယ်ဂိုတွေကိုဘယ်လိုသုံးရမလဲကိုကိုယ်တိုင်ဘယ်လိုရေးရမလဲကိုအယ်ဂိုအသစ်တွေကိုကိ
tuan atau mah berarti mualid ya belum ni deh balik ni ada saya pun tak ada belum mah aku hari ni lekali cina di hari ni lekali cina ada lumayan dekat ya sentuh ada lumayan lah tu babi cakap dia bang kita ada ni mah jalan wah kalau mah ada tu kuasa macam tu ada ribu dia sampai hari ni mah cakap cina tu leh kau kau anu lo jadi no anu let's lo belum ni apa And you, how about you, Jawa? AI product manager. Good job. AI product manager, I got a blue letter. But you are seeing the better as a window. I'm going to go deep down. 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 I'm going to yang produk buat lembu data tu dia jalan caj jam macam apa? Oh babi, itu bagus sih berdua. Mimi suka lah, oh berhalis yang mana le?
ว้าวซอฟต์แวร์อินเจเนียร์เองแมชีนเลิร์นนิ่งอินเจเนียร์อ่าฮอบบี้ครับคุณมีมาในงานมาสอนซอฟต์แวร์อินเจเนียร์ปัจจัยเดียวจ๊อบเดียวจะรอมยาเราชี้เลยป่ะเนาะที่แมชีนเลิร์นนี่จะเอามาตัวอัตติปอร์อะไรเดียวจะรอมยาจะเอากูมาตัวเนี่ยคนนี้จะรอมยาเต็มเลยต้องมาชาร์ดเลยคุณมาในงานมาคุณฟอร์เรนคอมมิเนียร์จะรอมยาจะมีลาฟุนนี่จะรอชี้เลยดีกว่าแล้วจะรอมยาหน้าบ้านเนี่ยจะรอมยาเราจะไปอ่ะคอมมิเนียร์หรือดีรบกับคอมมิเนียร
ဒီမရှင်လမ်းနေမှာလေပရိုဂရမ်မင်းလို့ရတယ်။ညနေပဲလောလောလို့စကြပဲလောနောက်ခုလောင်းပရိုဂရမ်စကေးလို့ရတယ်။ဒီဒေတာဆိုင်းစ်တဲ့ပရိုဂရမ်စကေးလို့ရတယ်။ဒေတာအင်ဂျင်နီယာလည်းလို့ရတယ်။နောက်လိုရဟာမျိုးတော့မတူကြဘူးเนาะ။ဒေတာအင်ဂျင်နီယာဆိုဒီလိုမျိုးဒေတာပရိုဆက်စင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့အပလီကေးရှင်းတွေပေါ့။ဟိုအဲ့ပဲလေဒီ ဟုတ်ကဲ့ပါမရှင်အနေနဲ့မရှင်အနေနဲ့အင်ဂျင်နီယာကိုစိတ်ဝင်စားနေအသေးစားဒီသင်ချာတွေပဲပေါ့နည်းနည်းကိုကကူလက်ဆိုဘာလို့နည်းနည်းလေးကိုကပြန်လို့လာမယ်เนาะဟုတ်ပြီလားနောက်ကိုစင်မအဒီဒီဟာကိုစိတ်ဝင်စားတွေ့နော်အဲ့ဒါဆိုအရင်ထူးတာမသိဘူးပြန်နေတယ်အေးအရင်ထူးဟုတ်ကဲ့ဟောကွာမရှင်လည်းအင်ဂျင်နီယာပဲဟုတ်ကဲ့ပါမရှင်အနေနဲ့မရှင်အနေနဲ့အင်ဂျင်နီယာကိုစိတ်ဝင်စားနေအသေ
data science lab ဆိုတော်တော်လေးကောင်းတယ်တွားกว่าဒီ AI product manager เนี่ยဒီ data science data เนเน่ပြောရမယ်ဆိုတော့กว่า business background လေးနည်းရှိရင်ကိုကောင်းတယ်ပေါ့กว่าဘယ်လိုလဲတော့ကိုကနောက်တစ်ခုက data science ဖြစ်ပြီဆိုရင်နောက်တစ်ခုကဘာလို့လဲဆိုတော့ပေါ့กว่าကိုအခု data science ကဆို insight တွေထုတ်ပေးတယ်မလားကိုကโอเคနောက်တစ်နှစ်တိုင်းဒီ blah blah ရောင်းရမယ်ဘယ်လိုဖြစ်လဲညာဖြစ်တယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်လိုက်ခါကြရင်ကိုကသူများတွေလည်းပြောပြရမှာကွာကိုကတော့ process လုပ်ပြီးသားရယ် analyze လုပ်ပြီးသားပြီးသူများတွေကိုရှင်းပြဖို့တဲ့ကိုမှ communication skill ဆိုတာနည်းနည်းကောင်းဖို့လိုပါပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးလည်းနည်းနည်းချီတာတော့ကောင်းတာပေါ့ Alex က data science ကတိုက်တယ်အဲ့လိုလုပ်နေတာတော့ data science space အနေနဲ့လုပ်လို့နေရဒါပေမဲ့ presentation မှာလောက်ရတာတိတ်မရှိစိတ်ကတစ်ခါမှလောက်ရတာရှိတယ်ကွာဒါပေမဲ့အခုချိန်ဒီ presentation လုပ်လို့ရှိရအခုချိန်ဒီမတိုးသက်သေးပါဘူးတုံရင်းကတုံရင်းပါပဲဟုတ်ပါပြီကျေးဇူးပါနောက်တစ်ယောက်ညီမကြီးပါလေးပြောပါအောင်ဘယ်ဟာဘယ်တိုက်တယ်လေးကိုစိတ်ဝင်စားတယ်မသိဘူးညီမ data engineer လုပ်ချင်ဟုတ်ပြီ data engineer ဆိုရင်ညီမအဓိကလုပ်တဲ့ဟာတွေပေါ့နော်အမဒီတိုင်းနည်းနည်း idea လေးပေးတယ်တော့database နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးကိုနည်းနည်းလေးလာရမယ်ဒီ SQL တို့ဒီ relational database တို့အဲ့ဒါနော်တခြားနောက်က database administrator ဆိုပြီးဟာလေးရှိရဲအဲ့ဒီဘက်ဒီသွားတာတော့ပြီးရရင် SQL ကို query လုပ်တဲ့ဟာမျိုးသူက language ရှိတယ် SQL လို့ခေါ်တယ်ပြီးရရင် NoSQL လို့ခေါ်တယ် DB တယ် LS code တွေတော်တော်များတက်ဘူးတယ်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းကျရင်ဒီဟာတွေကိုစိတ်ဝင်စားရဲဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲပါမယ် data နဲ့ပတ်သက်တဲ့ course တွေ course area မှာရှာပြီးတက်လို့လည်းရတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာ data နဲ့ပတ်သက်တာဟောပေါ့ဒီကကွာ data တွေကိုဘယ်လို store လုပ်ရမလဲဘလို pre process လောက်ရအောင်လဲ code data တွေဒီ structure နဲ့ဒီ structure တွေဘလို့ပြောင်းမလဲဆိုတော့ဒီ data ရဲ့အရင်တန်မိုးရှိရသေးတယ်မလားအခုဆိုရင် data ကိုသူကဘာအောင်ခေါ်လဲဆို goal အနေနဲ့အောင်ခေါ်တာ data is new goal ပေါ့ပြောချင်တာကိုယ်မှာအခုလိုလဲဆိုတော်တော်များကိုယ့်ရဲ့ data တွေသူတို့တွေဘာလို့ collect လုပ်နေလဲပေါ့သိရမလားအဓိကဒီ data ကိုယ့်ရဲ့နောက်ပိုင်းတိုင်းအရင်တန်မိုးရှိတယ်ဘယ်လိုပဲအရာတစ်ခုပေါ့ company ကပို့ကြခု Google ဆိုမှမတော့ကြောင်ကုန်တည်တယ်ဟိုကြောင်သူတို့အဲ့ဒါဆိုအဲ့ဒီဟာတွေသူတို့ကုန်လုံးတည်တာသူတို့မှာ data ရှိလို့လေသူတို့ data ရှိတယ်သူတို့ record လုပ်ပြီးသူတို့ store လုပ်တာတို့လေအဲ့တော့ဆိုတော့ဒီ data နဲ့ပတ်သက်တာကိုကွာနားလေတာဒါကြီးပါစေ data ဘာကြောင့်အရန်တတ်မှုရှိလာတာပေါ့နော်ကိုအလုပ်တွေပါရှာရင်ကိုတို့အရန်အလုပ်ခွင့်ပုံများလာအလုပ်ခွင့်နဲ့ပုံများမှာပေါ့နော်ဟုတ်ပါပြီ
Okay, alam jitu deh mai, lo kalau macam ni jadi, aku lo sih nari jadi jadi ada. Ini lo di mana je ya, nak kena ni, ada tu kuis je ya, hobi dah. Let's recording ni, let's ingin nampi lah, mana? Stop recording.